Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan naze, ozordi apremidi, nef nazer in kit pei pour al partisip dan sanpyona CANA Zone 4 ki pou konmanse Lusaka, Lazanbi, le 14 ziska le 18 avril. Bann nazer i Tyler Fred, Damien Payet, Adam Monchery, Alain Vidot, Joshua Miller ek Nathan Nagapin lo kote bann garson. E pour bann fiy, Sesel pou ganny reprezante par Therese Soucoupe, Isabelle Labishain ek Kema Elizabeth. An tou 14 pei pou partisip dan sa konpetisyon CANA Zone 4. Delegasyon Sesel ti kit pei ozordi apremidi lo Kenya Airways. Nou kontinyen avek foutbol, kot dan Premier League Inner Island, La Passe i ankor pe gard zot parkour san okenn defet. Sanmdi pase, zot ti konn zot trwazyenm match draw dan match derby La Digue kont zot vwazen Anse Réunion, e la match ti fini lo skor 1 lo 1. Aprezan La Passe in desann dezyenm, 2 pwen par deryer Côte d'Or, lo 20 pwen apre nef match ki zot in zwe. En reportaz Georges François. Sete de vwazen tre pros, La Passe Anver kont Anse Réunion. I touzour rankont enteresan, menm eksitan, lo La Digue, pour de lekip ki konn kanmarad tre byen. Pour sa lekip Anver, zot ti'n antre dan sa rankont avek en sel lespri ki zot kapab tenir, e la sirman apre 90 minit zwe, La Passe ti a krwar ki zot ti pou pran tou le trwa pwen. Sirman lekip La Passe byen anform dan sa lig Praslin La Digue. Zot ti bezwen sirman annan serten prekosyon la sa lekip La Passe, me pour sa lekip an blan, zot osi, zot pa ti pe mal debrouye, lo bout osi, zot ti pe lager anver sa premye gol. Me lo koufran, Anse Réunion ti'n zis mank zwe lo Elvani Rose, ki li en zwe ase fasil, la i bat keeper Basile Esther. Anse Réunion byen dan sa rankont, zot devan par 1 gol lo 0. Aprezan ti annan serten presyon lo sa lekip La Passe, ki san dout zot ti pou bezwen double en pti pe zot zefor avek bi ki zot kapab rann sa gol, me Anse Réunion, fodre dir, dan serten letan, ti pe reste solid, sirtou kot defans i konsernen, e la sirman zot ti pe gard sa lekip La Passe en pti pe lwen dan sa zwe. La Passe vwar zot en pti pe anba presyon, Anse Réunion reste solid dan sa ki zot krwar zot ti pe fer, sirtou dan defans, ki alafen 45 minit zwe, Anse Réunion pli konfortab dan zwe, dan sa premye lanmwatye, zot ki devan 1 gol lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, La Passe i reste Anver esey rod sa gol, e moman ki Florent, li, i fors en pti pe andan, apre ti annan en fot par en lot Malgas, Toudjo, la refri Yosset i sinyal penalti. E Michel, li, fer sir ki met sa rankont egal, la ti'n ariv 1 partou. Aprezan, dan lespri toulede lekip, zot ti pou bezwen batay pli for pour rod sa gol ki pou kapab fer en diferans. La Passe ti'n senpleman refer en pti pe, aprezan zot ti krwar ki 3 pwen ti merit pour zot, me Anse Réunion osi, 3 pwen, i ti pe mazin parey li osi. Toulede lekip ti pe met tou deor, me zot ti pe reste solid dan zot kalite zwe, sirtou dan defans, ki fer sa de vwazen i partaz pwen osi byen ki gol, me La Passe i reste touzour anler lo klasman lig Praslin La Digue. Ziska prezan sa lekip La Passe pankor perdi okenn rankont dan lig. Match ozordi, letan mon pe gete, bon, Anse Réunion, li osi bezwen pwen, li osi vin all out. Nou osi nou'n zwe, me selman nou pa'n zwe parey nou bann dernyen game ki nou'n zwe, e sa ki nou'n draw. E sa draw, definitivman, i pa tro bon pour nou, me selman at least nou ganny en pwen. Posibleman nou pran en game Merkredi avek Santos. Definitivman nou bezwen fer en fason pour nou ganny sa game, si nou anvi reste premye pour Inner Island. E zisteman, nou pou reste touzour avek foutbol, kot dan kad match Championship ki'n zwe ozordi Stade Linite, i annan Mont Fleuri ki'n fer viktwar 7 gol lo 0 lo West Boys United. E aksyon foutbol pou kontinyen demen dan Championship avek Mont Buxton Veteran ki pou rankontre Tigers 5h30 lo Stade Linite, e osi demen dan match Premier League pour bann lekip Zil Pros, 2h, apartir 3h plito lo Stade Amitié, i annan Santos ki pou zwe kont lekip Digwa, La Passe. Lazournen Mondyal Otizm i ganny selebre tou le 2 Avril sak lannen, me sa de dernyen lannen, an vi sa pandemi COVID-19, i pa'n ganny komemore. Me sa lannen, konpare avek bann oparavan, kot bann aktivite ti lo en pli gran lanpler, in plito enn trankil, kot la, Sanmdi pase, Lasosyasyon Otizm Sesel ti organiz en fun run. Lenvitasyon ti pour tou dimoun e dress code ti ble. Ble i sa kouler ki reprezant solidarite ek sipor, e se avek sa an tet ki sa plizyer dimoun ki ti'n rasanble kot Olympic House Roche Caiman ti'n vin anmenn zot soutyen anver bann ki pe viv avek sa kondisyon otizm. La plizyer dimoun sorti dan diferan regroupman, tel ki Konsey Nasyonal Lazenes, lapolis, bann atlet sorti kot sant vokasyonnel pour nonm enn de, ti'n vin anmenn zot sipor. Sete Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir Marie-Céline Zialor ki ti donn koudanvwa pour sa fun run. Nou tou nou bezwen swen spesyal dan nou lavi, lamazorite nou, nou gannyen. Zot pa pe gannyen pour lemoman, e nou ti ava kontan ki zot siport lasosyasyon, siport bann zanfan, bann fanmir ki annan otizm, e konm dabitid nou kapab fer keksoz atraver spor, e nou byen kontan. Bann ki kapab marse, nou marse, bann ki le parey mwan, nou sey jog, nou jog, pour nou kapab promouvwar nou lasante. Parkour ti de letour fitness trail, la se ta ki ti annan swa pour marse oubyen taye. Me ti annan ki ti pli adyese, zot ti prefere fer sa in style lo bisiklet. Ti en bon loportinite pour mwan vin gete, akoz pour vin donn partisipasyon pour bann marmay ki ganny otizm, vi ki mon pa enn. Mon dir mon ava vini, mon ava vin donn zot sipor pour montre zot konmsi like mon kapab la dan zot kote, dan nenport ki letan. Donk, bann dimoun i dan bezwen, so, sa sipor, montre pour dir fodre nou kontinyen siport sa bann marmay, akoz avek ledikasyon, in the end, zot i annan plen zot devlope, e ou pa tro remarke si zot annan otizm and so on. So, nou pe donn zot sa sipor. So, nou osi nou bezwen dedye nou letan pour donn bann zanfan sa sipor ki zot bezwen. Zisteman, madanm, eski petet ou annan zanfan avek otizm? Non, mon napa, me selman mon travay ek zanfan, mon travay ek zenn. So, mon santi mon devwar ozordi pour mon la. Pour vin lo sa kondisyon otizm li menm, i en dezabilite sosyal kot bann dimoun i ganny difikilte pour sosyalize, zot strese letan zot dan group, zot laprantisaz i pli dousman ki lezot. Zisteman, lide par deryer sa fun run, sete pour anmas larzan ki pou al anver louvertir en sant pour bann dimoun otizm ki pou fer sa mwan menm. La, olye ki pey en sonm pour anrezistre, en bwat ti'n ganny mete kot bann partisipan ti kapab fer en donasyon finansyel. Manm Lasosyasyon Otizm Sesel, Helena Sims, in dir ki partisipasyon in sirprann zot lekspektasyon. Nou'n vreman kontan e apresye sa nivo partisipasyon ki nou'n gannyen ozordi. Nou pa ti pe ekspekte sa lanpler, sa kantite dimoun ki pou vini pour vin donn nou sa sipor. Akoz sa lannen nou'n fer li en pe pli senp. Nou pa'n fer en ta bouncing castle, bann face painting ki nou abitye fer pour bann marmay. So nou pa ti actually pe ekspekte sa kantite dimoun. So lo lapar lasosyasyon, nou ti a kontan dir mersi pour tou dimoun ki'n vini, ki'n desann ozordi pour siport nou pour sa levennman awareness lotizm. Bann aktivite pou kontinyen toudilon sa mwan, kot la pou osi annan en latelye pour en pe lantrennman, ensi byen ki louvertir sa sant. Dan beach soccer, dan match zwe ozordi, Real Maldives in fer viktwar 6-3 lo Marine Maintenance, e dan lot match, MLUH in bat Glacis 7 gol lo 4. Zisteman, lig beach soccer i kontinyen demen kot Arena Roche Caiman, 5 er One Stone pou zwe kont Equator, e 6 er kar Au Cap pou rankontre Sorry. Mersi pour ki'n swiv.